Acá sí, enséñale. Ahora sí. Así. Oh, sexy. Acá estamos en el monte grabando desde Las montañas. Hola, yo soy él. Estás loco. Miren este camino. Miren este camino. Y yo estoy acá. A cargo de la bazooka. 3000. Quizás estoy Vente, vamos. fuerte. Qué difícil. Espérame. ¿Será? Mira ese oso, ¿qué será? Seas. Pareces una panza. ¿No crees, vato? Tú pareces de pueblo. Aquí está su novia. ¡Hala! Triste. No manches, ya me cansé. Pero miren, el camino está muy padre. Pero esta es la arma 3000. ¿Nos subimos allá? Mira, espera. Y esta es la arma 3000. Ahí hay una. Ajá. ¿Nos subimos allá? Vénganse, nos subimos allá. Para que les enseñemos. Y lo subimos a YouTube, ¿va? No, acá no. Si sale bien, bueno, porque ya se grabé mucho. Y uno de esos. No se puede voltear la piedra y mango. No, esa no. Por eso se puede ir. Esa no, vamos, sí, esa piedra. No, yo no voy para allá. Si no, yo me regreso. Regrésate. Ahí, ¿nos vamos por ahí? Ahí. No, nos puede salir un avión. Mira, nos podemos morir si nos caemos. No. Es muy difícil. Si te caes, ya valiste. Por eso no te tienes que Y caer. yo soy la banda. Porque aquí está el cholo. Ah, Y vamos bajando. Es misión imposible. Vénganse acá. Vénganse acá. ¿Quieres hacerlo? Acá. Hay que ir para allá. Miren ahí. Hay víboras. Una. Estás loco. Hay víboras en esta cascadilla. Nuestra cascadios, ¿qué onda? Acá está otra. ¿Quién será? Y yo soy el cholo. Yo soy el que va a matar a los cholos. Ay, este cuate. Con este cuate. No me hagas con tontería. Miren, hay un hoyo ahí. ¿Quieren verlo? No, gracias. Mírenlo de cerca. ¿Más cerca? Ahí está. Ahorita lo grabamos, chicos. Ahorita vas a ver la repetición. Ay, miren una arañota. Sí, déjala, porque si no te pueden picar y te puedes morir. Acá, estas arañas sí son venenosas. Estamos en la selva. Estamos en... Y tenemos poca comida. Tenemos que comer animales, peces, pescados, cocodrilos. Miren, ¿sabe? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Oh, amigo, creo que encontré un nido de pájaro. Arriba. Un nido de águila. Un Sí. nido de águila. Un nido de águila. Águila arriba. Arriba. Arriba de este. Arriba de esta. Acá, arribita. Arriba de esta tan águila. Acá. Espérate, se me metió algo en mi pie. ¿Y si ya nos vamos? No. Ya vamos. Ya viajamos. Ya viajamos. Ya viajamos. Miren, desde... ¡Oh, jaguar! ¡Ah! ¡No vamos a caer! ¡Un jaguar!